Moi drodzy, jeszcze jedno pozdrowienia dla Kardiusza. Pani mecenas pozdrawia, jest i szwagier. Wszystkiego nam spełnienia marzeń.
Najlepsi DJ-e w Polsce Południowej, którzy się rozjechali po całym świecie. Dokładnie 2 tygodnie temu Ukraina, byliśmy z wami, ale przez wszystkie lata, w latach 90. byliśmy w najlepszych i największych dyskotekach w Polsce Południowej. Dziś jesteśmy u Szwagierka, odwołaliśmy wszystkie terminy w Sopocie, Kołobrzegu i gdziekolwiek, jesteśmy u niego. DJ. Lecimy do przodu, oczywiście na stare kanty, pozdrawiamy. Byliśmy z wami, byliśmy piękni, młodzi, przystojni. Halo, żyjecie, żyjecie? No to jedziemy dalej. Specjalnie dla was dzisiaj Electronic Generation i The Sound of History.
Słuchajcie, moi drodzy, kawałek prosto z Ibizy. Cafe del Mar, specjalnie dla was dzisiejszej nocy. I jeszcze raz specjalne życzenia dla Arkadiusza.
Dziękuję bardzo. To ostatni mój numer, za chwilę DJ Pablo. Kamienica, Sosnowiec, żyjecie!